Malawi Today. Ziwa iwewe chakwera kumene ulili kuti iwewe why ukuchita zimenezi, because wena you get food for 3. Yeah, umana chakudya cha ulere chimene iwewe ukupangira zimene zinthu zankhaza ngati fokoda kuti umatusa ndrama ya mthumba mwako umava kuwawa zimene zopusazi zisuka machita ndipo suka dachita ukada zamene amalaya kuvutikira mdziko la Malawi. Iwe manya amene suka mapanga ya ukuchite unachitapa ndi manyi kapena ukuchitapa ndi manyi ife ineyo kapena ife Malawi ndipudzenzo kuti udalowa mboma ife cha chilimo uzone pamene apapo kugwa apa sudutsa apo pokha iweyo ndikuchallenjera chakwera sudutsa kuti iweyo ndipudze kuti ndapanga mistake popha chili mwina chilimo chakadakhalapo akadalemenyera so campaign ndikadawina koma papa sudutsa papo ochitapa ni matuvi amene ochitapa ukumabwera pamaso pamene kuti tikukhulukire wapanga kale zinthu zoyipa anthu tikugona ndi njala tikungomwa madzi nkugona dziko libe mafuta ndi uziti uzamko apo lili apo khali mabadiri amene okhalira amene uona siku nazingofuka utsa amene ndipo zoti Malawi wandida mabadiri amene umatuka mlankhula simakhale mabadiri pamene uzoti mabadiri amene azingofuka utsa fo zopusa tikutadana nazo kapena sitizifunazo. Ino andali mfuna mzingu kulitsa mimba zanu kumangu kulemetsa mafamily wanu Malawi kukudanda ule miso kumene ya Malawi mungu manyira kumene mapwisa kumene zimene zitatopa nazo andu kunyengera anthu andali niyo tano kuti pabe chimene chingachitike na amene simuononga dziko ene amene mukuononga dziko ino anthu andali especially niyo anthu andali niyo muli ndi mavuto kwambiri mmaganiza mimba zanu koma zoti anthu amakupatsani vote nkumabwera nkumanyengerera zimene zitatopa nazo kumavotera munthu amene alibe benefit kwa Malawi ife zimene zisitizapangaso adada abwerere mboma basi DPP ibwereso mboma komenuyo pakani tengani mapanti wanu onse tengani mapanti wanu onse mpake koma mukamapaka kamutaka mutera kumene mungathawireko kumeneko malamulo akupezani chifukwa mwaononga mdziko la Malawi dziko la Malawi pamapo ndikupvetsa chisoni kwambiri komanso kulibe kubera kulibe kuthawa baba mabadiri amene mwakhala amene azingomanyeka azinunkha amene anunkha moto amene ndipo zimene zoti ngemwini wadya mtoliro ndipo ndizoona imene adada akubweranso mboma ndipo mukumangidwa nonse mukufufuzidwa olako kodi utakhala kuti ukudziwa kuti uyu alikuba kapena amene akuononga mboma ande boma aliwende president malamulo ali m'manja mwako bwanji wewe ulibe malamulo kuti anthu amene amange ukutuza kuti iweyo wamanga anthu amenewa pa 16 uri kudziwa kuti iweni amene utawine pa 16 voti akakuvotera namako kuti weso wine ubwerere mboma tizikavutikanso mmene tikuvutika pamenepo iwe usona ngati Malawi ino ana wamako ayi usona ngati Malawi na ziphwako usona ngati Malawi na zikhazeni wako chakwera pachipwisi pako chakwera usatilankhuse pambali ife Malawi ndi mkwiyo ndipo tikumagona ndi njala tikumasowa mafuta mdziko mulibe mankhwala azimayi alibe mabusiness azimayi akumavutika kwambiri mulamule wa dada azimayi amapanga mabusiness a 800,000 900,000 amapanga mabusiness koma 800,000 ngati uli 200 kwacha zopusa manyi zonsezi ndiweyo chakwera pokhalira pambuyo wako mabadiri okhalira amene okhalira matuka malankhula okhalira mabadiri amene azingomafuka utsa udzoti Malawi wakwiya ndipo anthu sakukufuna chitipa tumsanje chakwerewe usatilankhulise pambali siya dziko mwamtende mwakachetechete Malawi alina akwiya usati masere zamatuva amenewo usikachite kunyumba kwa amayi wako ni wana wako pakuti umandeja kudya chaulere iweyo mandeja kudya chaulere mchofaka kukuchita zinthu zako za seti ngasi umandeja kudya chaulere sutenga ndrama yako kugula chakudya sutenga ndrama yako kugula sugar sutenga ndrama yako kugula mchele sutenga ndrama yako kugula machisi koma munthu amene akutenga ndrama yako kugula zimene nachulazi akuva kupweteka akuva kuwawa moyo wake uliokwiya kwambiri chifukwa chile weyo chakwera ndiye ubwere ukutuza kuti mundikhulukira amayi Malawi mundikhulukira chakwera pasopo Malawi tikwiye anthu andale tisamasekerera namene akutika pomphawi namene akutipangisa kuti zinthu zikhalepo osakhala bwino anthu andale omwewa masatana anthu oyipa
pamene masiku asala ochepa, pamene masiku atha kuti chisankho chichitike m'dziko lathu, Amalawi, ndafuna ndikuchenjezeni, musazati otiuza panalibe. Musazati otiuza panalibe. Amalawi, munyengo iyi ndimakumana ndi zowawa zambiri, ndimatukwanidwa, ndimapepusidwa. Amalawi, munyengo iyi ndimaopsezedwa fwekeza mpozulo mamawa, ndimafuna kumenyedwa zulo nanyamata MCP, ndipo ane asikimisa kuti athana nane. Koma ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi, ine ndidayima kuti chondigwera chindigwere, koma ndizayima pa chilungamo. Kayafuna kundipha andiphe, kayafuna kundimenya andimenye. Muzonse ndizayamika Ambuye muzonse. Koma ndafuna ndikuchenjezeni Amalawi, chonde Amalawi musakavotere moopsezedwa pamaulamuliro onse amene alamulira m'dziko lino. Palibe ulamuliro olephera ngati uwu. Ndi mistake ndithu kuwabwerezaso kuti alamulire zaka 5. Amalawi, ndi mistake. Amalawi, imvani kuti kungovotera Achakwera, kungovoteraso MCP, mwavotera mavuto, mwavotera umphawi kwa zaka 5, mwavoteraso njala kwa zaka 5, mwavotera kudula kwa zinthu kwa zaka 5. Ndipo amene azatenge boma azavutika kulikonsa. Nthawi iyi ikhale nthawi yabwino, anthu awa tawayesa alephera. Ndipo ponena moona mtima, chipani cha MCP chidalowa mboma chifukwa cha Saulo Chilima amene adawapha. Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni moona mtima, Achilima anachita kuphedwa ndi anthu awawo. Anthu awa ndiowuma mitima. Amalawi timalira ndi njala, Amalawi kumachinga nkumadya chitese, anthu awawa zosawakhuza. Ine Amalawi ndikukuwuzani kuti chondigwera chindigwere. Pamene masiku asala ochepa, pamene masiku asala ochepa, Amalawi chonde, chonde, Amalawi chonde, ndagwira mwendo wanu. Ndikuti kaya andimenya, kaya andipha, ine ndili m'dziko lomwe lino, ine sindimathawa. Komanso ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi, ine ndilibe udindo wina uliwonse ku chipani china chilichonse. Sindimatumidwa ndi wandale wina aliyense, sindigwiritsidwa ntchito ndi wandale. Chimene chizandigwera ndi changa. Sindigwiritsidwa ntchito ndi wandale wina aliyense. Ine ndimakamba za mavuto amene Amalawi akukumana nawo. MCP tamvani, ine sindigwiritsidwa ntchito ndi munthu. Chonde MCP ndimakamba za mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Lero Amalawi ali pa mavuto kudula kwa zinthu m'dziko lathu. Mabizinesi asokonekera. Amalawi akusowa chakudya. Tikuyankhula pano thumba la chimangala kufika pa 85,000. Pomwe boma lathu lili bize kuseweresa ndrama. Boma ili ndilopanda nzeru. Boma ili
ndopanda masompenya. Boma ili lilibe maadvisor. Boma ili ndi Amalawi ndayimirira kukuchenjezani. Nsanje tuchitipa ndavomera chondikwera chindikweri. Ndavomera chondikwera koma Amalawi chonde ndikukuchenjezani. Musakavotele MCP, mukavotela MCP mwavotela njala, mukavotela MCP mwavotela usiwa, mwavotela umphawi, mukavotela MCP mukuvotela kudula kwa zinthu, mukavotela MCP mwavotela kuphedwa ntsiko lino. Mena Amalawi mena adampela chilima muja. Amalawi sizima kukhuzani. Mena anampela nchilima muja. Chiwembu cha chilima chija. Amalawi ya Kristo anzanga sizima kukhuzani. Inu imfa ya chilima ija. Ansembe, ma bishop, asibusa, ma prophet. Imfa ya chilima ndi anthu 80 mene adafela momvesa chisoni sizima kukhuzani. Amalawi ngati muvotera MCP tizaphedwa ngati nkhunda kapena kungophedwa ngati Nyerere. Anthu awa ndopanda zifundo. Chachiwiri ni mafura ndikuziwiseni kuti zipani zina zimela zili ku opposition monga chipani cha UTF, chipani cha UTM chikugwirisidwa ntchito ndi MCP. Zomvesa chisoni kuti atupere mulusi. Lero nkubaka panga support MCP. Pomwe amene lali pasogola kumayankhula kuti zinthu sizili bwino dziko lathu. Ni mafuna ndikuwuzeni Amalawi atupere mulusi. Ndi akuluakulu ena a UDF alandira ndrama. Ndipo ndrama Amalawi ni ndrama yoyipa. Ndrama si chinthu chabwino. Chimachosa nzeru munthu. Chimachosa nzeru. Akabambe amene akukontimachi padakali panopa zawo zili pabwino akugwirisidwa ntchito otukwanani koma ndifuna ndikuwuzeni Amalawi ola mutayima panoka muziwe kuti Amalawi dziko lino amene akumufuna nthawi kuti alamulire ndipo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Amalawi mafuna ndikuwuzeni ndikuchenjezeni musakhulupirire anthu awa akupwetekesani. Zawo zili pabwino. Anthu awa akupwetekesani. Ndipo ndikukumemezani Amalawi chonde pantima panu. Ikanipo ni Profesa Arthur Peter Mutharika. Nsanje tuchitipa Malawi na aliyense. Amalawi chonde musasokonezerwe. Ndikuyankhula ndine munthu wa Mulungu. Amene ndidafomera kuchondikwera chindikwere. Amene ndidafomera kuti ndisatumikira anthu ndi mtima woona. Amalawi ndi mtima woona. Ine ndikufomera kuchondikwera chindikwere. Chondikweracho chindikwere. Ineso ni mosi wakusidwa. Ineso ni mosi amene ndikukumana na mavuto. Nziko lino usogolere undu olepera. Amalawi musapange mistake kuvotera MCP. Musapange mistake. Amalawi chonde ndikukupe mpani
mukavotere a Profesa Arthur Peter Mutharika, ndipo mukangoesesa kukangokodola kochepa kungokodola mukabokosi musa kokodola kokasatuluke, ndipo choti ndacho chisatuluke. Amalawi chonde kavotereni anthu okuthandizani, kavotereni ma MP othandiza, kavotereni. Wiki imene ikubwerayi masiku awiri ndikuyamba kuyankhula ma MP amene amalawi ndikukuuzani ma MP amene mungakhoze kuwavotera. Osati MP umvotera kudera kukuthawa, tifuna ma MP amene azikhala kudera kwawo komweko. Tiyeni tilikonde dziko lathu. Amalawi tisakhala dziko lino, tisaliwononge dziko li ngati tikusamuka kuti tikapeze dziko lina. Malawi wathu ndiye mweyi, tiyeni tikondane tilikonde dziko lathu. Koma ulamuliro uwu walephera, achakwera alephera. Munali ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W. Kachenje. Ndipo phone number yanga ndi 088 12 38 63 9. Amene mungafune ya WhatsApp ndi 099 5252 356. Shalom, shalom, shalom.